Seigneur, mon Dieu d'amour et d'éternité, mon Père qui es aux cieux et qui habite aussi au plus profond de mon être. Aujourd'hui, en me réveillant, ma première pensée t'appartient. Avant que quelque bruit n'envahisse ce nouveau jour, avant que mon esprit ne se remplisse de tâches, de voix, de décisions ou de demandes, je choisis de tout faire taire pour te parler. Me voici, Seigneur, encore le cœur réchauffé par la miséricorde qui s'est renouvelée à l'aube. Encore l'âme sensible au souvenir d'avoir été gardée durant la nuit. Encore les yeux pleins d'attente pour tout ce que ce jour peut m'apporter. Mais par-dessus tout, je viens avec l'esprit soumis. Car avant toute chose, je te rends grâce. Merci, Seigneur, pour ce jour qui s'ouvre devant moi comme une promesse. Pour cette nouvelle chance de recommencer, de grandir, de vivre selon ta volonté. Je ne sais pas ce qui m'attend. Je ne connais pas tous les détails de cette journée. Mais je sais qui tu es. Et cela me suffit pour affronter chaque instant avec paix. Merci pour l'air que je respire, pour la lumière qui traverse la fenêtre, pour le souffle qui me réveille. Merci pour les miséricordes qui n'ont jamais failli et ne failliront jamais. Merci parce que ton amour ne dépend pas de ma perfection. Merci parce que même sans le mériter, je suis touché par ta bonté. Ta parole dit que les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, que ses compassions ne prennent pas fin, elles se renouvellent chaque matin. Lamentation 3, 22 à 23. Et me voici, Seigneur, témoin vivant de ce renouvellement silencieux, constant, immuable. En cet instant, avant même de me lever tout à fait, avant même que les bruits du quotidien n'envahissent ma maison, je te remets ce jour. Non pas seulement comme celui qui te fait confiance, mais comme celui qui dépend de toi. Je dépends de ta grâce, de ta direction, de ta sagesse, de ta force, car je sais que le jour peut être bon, mais si je ne suis pas en toi, tout perd son sens. Alors, Saint-Esprit, viens habiter ce jour avec moi. Sois mon compagnon, mon conseiller, mon ami le plus fidèle. Marche à mes côtés dans les décisions que je devrais prendre. Aide-moi à discerner ce qui vient de toi et ce qui n'est que précipitation du monde. Je ne veux pas vivre dans l'empressement. Je veux vivre en paix, en harmonie avec ta volonté. Père, que je sois sensible aujourd'hui à reconnaître tes petits miracles, que je ne passe pas à côté des détails de ton soin. Que je remarque quand tu m'épargnes du mal, quand tu m'apportes une réponse, quand ton silence est en réalité une direction cachée qui me protège. Que je reconnaisse ta voix, même lorsqu'elle vient par des personnes inattendues. Que je sache t'écouter, même au milieu de l'agitation. Que je sois reconnaissant, même sans tout posséder. Et que je reste fidèle, même sans comprendre tes voies. Seigneur, je te remets mes pensées, qu'elles soient pures, nobles et justes. Je te remets mes yeux, qu'ils sachent contempler ta beauté même dans l'épreuve. Je te remets mes mains, qu'elles soient tendues pour aider, bénir, édifier. Je te remets mes pieds, qu'ils marchent sur le chemin étroit qui mène à la vie. Je te remets ma voix, qu'elle proclame ta vérité avec douceur et autorité. Je te remets mon cœur, afin qu'il ne soit pas partagé entre le monde et ton autel. Tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Mais tu es aussi le Dieu des commencements simples, le Dieu des matins calmes. Le Dieu qui se révèle dans le soupir de celui qui s'éveille, dans le chant de l'oiseau dehors, dans le café préparé avec amour, dans le sourire d'un enfant, dans la larme silencieuse de celui qui te cherche dans l'intime. Oui, Seigneur, je te rencontre en ce matin. Je te perçois dans les détails. Je te reconnais dans l'ordinaire. Et je t'adore pour être extraordinaire même dans le commun. Tu es digne de ma première pensée, de mon premier mot, de mon premier geste. C'est pourquoi, avant tout message, toute tâche, tout appel ou rendez-vous, je te donne mon temps, je te donne mon attention, je te donne mon cœur. Ôte de moi toute angoisse, toute peur, toute indécision. Revêt-moi de ton amour qui bannit toute crainte. Revêt-moi de ton esprit qui me rappelle qui je suis en toi. Enfant bien-aimé, fille choisie, serviteur fidèle,
disciple du Christ. Et si aujourd'hui, je dois affronter des luttes, qu'elles soient à mener avec courage. Si je dois prendre des décisions difficiles, qu'elles soient éclairées par la sagesse d'en haut. Si je suis confronté à des offenses, que ma réaction soit remplie de paix. Si je reçois des bénédictions, que je n'oublie pas de te remercier. Si je suis repris, que j'ai l'humilité d'apprendre. Si je tombe, que je me repente sans tarder. Si je réussis, que je ne m'enorgueillisse pas, mais que je te glorifie. Seigneur, aide-moi à voir ce jour comme un don, à ne pas gaspiller mon temps en futilité, à ne pas courir après le vent, à ne pas me comparer aux autres, à ne pas murmurer face à ce que je ne comprends pas. Que je vive ce jour comme celui qui sait que le ciel est proche, comme celui qui croit que ton règne agit ici, maintenant, comme celui qui porte l'éternité dans sa poitrine, comme celui qui aime son prochain avec compassion, comme celui qui garde son cœur avec vigilance, comme celui qui sait que chaque seconde est sainte lorsqu'elle est vécue avec toi. Et enfin, Seigneur, même si ce jour ne se passe pas comme je l'espérais, même si les plans changent, si les vents soufflent à l'encontre, si les réponses tardent, que ma confiance demeure intacte, car tu es Dieu non seulement des bons jours, mais de tous les jours. C'est ici le jour que l'Éternel a fait, qu'il soit pour nous un sujet de joie et d'allégresse. Psaume 118, 24. Oui, mon Père, c'est ton jour. Je te l'offre avec amour. Je te le consacre avec révérence. Je te loue avec gratitude. Reste avec moi. Marche avec moi. Règne en moi. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu. Après avoir commencé ce nouveau jour par la louange et la gratitude, je ne peux avancer sans me dépouiller devant toi. Je ne peux continuer à te chercher avec ferveur, sans aussi te remettre mes fautes avec vérité. Je ne veux pas m'approcher de ton trône avec de beaux mots seulement. Je veux venir avec un cœur brisé, contrit, comme ta parole le dit. Le cœur brisé et humilié, ô Dieu, tu ne le méprises pas. Psaume 51, 17. Alors me voici, Seigneur, entièrement, avec tout ce que je suis, avec tout ce qui vacille encore en moi, avec tout ce qui, hier, était en décalage avec ta volonté, avec les paroles que j'ai prononcées sans réfléchir, avec les pensées que j'ai abritées et qui ne t'ont pas honoré, avec les choix irréfléchis, les réactions charnelles, les distractions qui m'ont éloigné de ta présence. Je me repens, Seigneur, pas de façon superficielle, pas seulement avec mes lèvres, mais du plus profond de mon être. Car je sais qu'il ne s'agit pas seulement d'actes, il s'agit d'intention, de motivation, d'omission. Combien de fois, Seigneur, ai-je préféré ma propre volonté au lieu d'écouter la voix de ton esprit? Combien de fois ai-je choisi l'orgueil au lieu de l'humilité? Combien de fois ai-je tardé à pardonner? Combien de fois ai-je été dur avec celui qui avait besoin de grâce ou négligent envers celui qui attendait de l'amour? Pardonne-moi, Seigneur. Pardonne-moi d'avoir placé ma confiance en moi-même plutôt qu'en toi. Pour les moments où j'ai essayé de réparer avec mes mains ce que seule ta grâce pouvait restaurer. Pour les jours où j'ai poursuivi des solutions humaines alors que la tienne était la seule réponse. Pardonne-moi pour les fois où je me suis tu alors que j'avais quelque chose de bon à dire. Ou pour celles où j'ai trop parlé, blessant par mes paroles impulsives. Pardonne-moi pour les semences que je n'ai pas semées, pour les prières que j'ai différées, pour les appels célestes que j'ai ignorés. Je me prosterne maintenant, avec sincérité, sans masque, sans justification, sans discours préparé, car je sais qu'à tes yeux, tout est à nu, tout est visible. Rien ne t'est caché. Je sais que tu sondes les cœurs et examines les esprits. Et pourtant, ta miséricorde me rejoint encore. Seigneur, je ne veux pas seulement me repentir de mes actes. Je veux me repentir de ce que je suis sans toi. Je reconnais qu'en dehors de ta grâce, je suis trop fragile. Incapable d'accomplir le bien que je désire, comme l'a dit l'apôtre Paul, car je ne fais pas le bien que je veux, et je fais le mal que je ne veux pas. Romains 7, 19. Oui, Père, c'est la vérité de l'âme humaine, ma vérité, et c'est pourquoi je t'implore. Fais-moi grâce.
Lave-moi, Seigneur. Purifie-moi par ton sang. Ce sang versé non seulement pour les grands péchés, mais aussi pour les petites négligences. Ce sang qui parle plus fort que toute accusation, plus fort que toute culpabilité, plus fort que tous les souvenirs sombres du passé. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. 1 Jean 1, 9. Je confesse, Seigneur, je confesse ma fatigue spirituelle. Je confesse ma difficulté à me pardonner moi-même. Je confesse la peur de retomber dans les erreurs d'hier. Je confesse cette tendance que j'ai à me cacher quand je tombe, à croire que ton amour se mesure à mes performances. Mais aujourd'hui, en ce moment, je choisis de croire à ton pardon, non basé sur mes émotions, mais sur ta promesse, non sur ma constance, mais sur ta fidélité. Je sais que tu ne me rejettes pas à cause de mes faiblesses. Au contraire, c'est en elles que ta puissance se manifeste. 2 Corinthiens 12, 9. Alors je te remets chaque faute, chaque chute dont l'écho me hante encore intérieurement. Je te livre les péchés que j'ai cachés aux autres, mais que tu as toujours vus. Je t'abandonne les zones de ma vie où je résiste encore à la transformation, les zones de confort qui freinent ma croissance, les structures intérieures qui doivent encore être démolies. Brise, Seigneur, et reconstruis de tes mains. Fais de moi un vase nouveau, même si cela implique de passer par le feu du repentir et du brisement. Purifie mes désirs, aligne mes pensées sur celles du ciel, réorganise les priorités de mon cœur, arrache de moi tout ce qui m'éloigne de toi, même si cela me coûte. Je ne veux pas vivre seulement sur de bonnes intentions, mais sur une transformation réelle, profonde, durable. Je ne veux pas être simplement un connaisseur de la vérité, je veux en être un pratiquant. Je veux vivre en accord avec la foi que je proclame. Seigneur, je ne te cherche pas pour apaiser ma culpabilité. Je te cherche car toi seul peux l'arracher jusqu'à la racine. Je te cherche car je veux être transformé, pas seulement pardonné. Je veux un cœur enseignable, sensible, obéissant. Je veux marcher dans la lumière, même si elle révèle les zones d'ombre en moi. Je veux grandir dans la grâce, mais aussi dans la vérité. Tu es le Dieu qui pardonne, le Dieu qui restaure, le Dieu qui transforme les pécheurs en saints et les saints en serviteurs, le Dieu qui ne se lasse jamais de recommencer avec moi. Et c'est pour cela que je ne baisse pas les bras, parce que toi non plus. Même quand j'ai honte de moi-même, tu m'accueilles avec tendresse. Même quand ma prière est lourde et silencieuse, tu m'écoutes encore. Tu es le Père qui voit de loin et qui court pourtant à ma rencontre. Merci, Jésus, pour ton sang qui purifie, qui guérit et qui réconcilie. Merci de ne pas me traiter selon mes fautes, mais selon ta grâce. Merci parce que ta croix a encore du pouvoir sur moi. Pouvoir d'effacer le passé, pouvoir de restaurer le présent, pouvoir d'ouvrir un nouvel avenir. Aujourd'hui, encore une fois, je retourne à ton autel, pas avec peur mais avec foi, pas par devoir mais par amour, pas comme quelqu'un qui rampe, mais comme un enfant qui revient à la maison. Reçois, Seigneur, mon repentir sincère, ma confession honnête, mon âme assoiffée de restauration, et couvre-moi de ton amour. Plus profond que ma culpabilité, plus large que mes erreurs, plus haut que toute accusation, et plus durable que toutes les ombres du passé. Restaure en moi la joie de ton salut. Psaume 51, 12. Renouvelle en moi un esprit ferme. Apprends-moi à marcher dans la droiture. Apprends-moi à fuir le mal. Apprends-moi à aimer ce que tu aimes et à rejeter ce que tu rejettes. Et que ce jour, lavé par le repentir, soit un nouveau commencement. Qu'il ne porte pas le poids d'un échec, mais la légèreté d'un cœur pardonné. Au nom de Jésus, mon Sauveur et Rédempteur. Amen. Seigneur, mon Dieu et mon guide fidèle, après t'avoir offert ma louange pour le don de ce nouveau jour, après t'avoir confessé les faiblesses de mon cœur et m'être repenti sincèrement devant ta présence, je me tiens maintenant debout, spirituellement debout,
pour te supplier, comme quelqu'un qui dépend du ciel dans les moindres détails de la vie. J'ai besoin de toi, Seigneur. J'ai besoin de ta protection sur moi et sur tout ce qui m'entoure. J'ai besoin de ta sagesse, car mon intelligence est limitée et fragile. J'ai besoin de ta direction, car sans elle je me perds, même sur les chemins que je connais bien. Père, je ne sais pas tout ce que cette journée me réserve. Je ne sais pas quelles personnes croiseront mon chemin, quelles décisions je devrais prendre, quels imprévus surgiront ou quels défis m'attendent. Mais je sais une chose, tu es avec moi. Et si tu es avec moi, rien ne pourra me détourner de la route que tu as tracée pour moi. C'est pourquoi en cet instant de consécration, je te prie, protège-moi Seigneur, garde ma vie de tout mal visible et invisible. Préserve-moi des accidents, des pièges, des environnements contaminés par la haine ou la jalousie. Éloigne-moi des conversations vaines qui vident l'âme. Protège-moi des regards malveillants, des décisions impulsives, de la précipitation qui piétine ton temps parfait. Protège mon esprit, qu'il ne soit pas envahi par des pensées négatives, destructrices ou contraires à la vérité de ta parole. Protège mon cœur, qu'il ne se ferme pas par peur, qu'il ne s'endurcisse pas par déception, qu'il ne se remplisse pas d'amertume. Protège mon corps, qu'il soit un instrument de ton service, et non une victime de l'épuisement ou du manque de soins. Protège ma famille, Seigneur. Même si nous sommes en des lieux différents, couvre chacun de ton sang. Garde ceux qui vont sortir, travailler, étudier, voyager ou rester à la maison. Visite chaque lieu où poseront les pieds de mes enfants. Entoure-les d'anges, délivre-les du mal, accorde-leur sagesse et discernement. Couvre ma maison, Père. Que chaque pièce de mon foyer soit remplie de ta paix. Qu'aucun esprit de confusion, de discorde ou de plainte n'ait place parmi nous. Que l'amour soit la langue parlée entre nos murs. Que le pardon soit rapide et la communion constante. Qu'il ne manque jamais le pain sur notre table, ni le rire dans nos yeux, ni la foi dans nos cœurs. Et pour ce qui est de mon travail, Seigneur, je t'offre chaque tâche, chaque objectif, chaque responsabilité. Je te demande de me donner une sagesse d'en haut, celle qu'on n'apprend pas dans les livres, ni qu'on obtient avec des diplômes. Une sagesse qui vient de ton esprit et qui se manifeste par des paroles justes, des décisions équilibrées, un esprit excellent et des attitudes qui glorifient ton nom. Donne-moi de la créativité pour résoudre les problèmes, de la patience pour traiter avec les autres, de la clarté pour prendre des décisions, de l'équilibre pour ne pas agir sous l'impulsion, de l'humilité pour apprendre des autres, et du courage pour dire non quand il le faut. Aide-moi à être intègre, même quand personne ne me regarde, à être honnête dans le secret, diligent dans l'ombre, et généreux même dans la fatigue. Ne permets pas que je travaille uniquement par devoir, par statut ou par peur du manque, mais enseigne-moi à tout faire comme pour toi, et non pour les hommes. Colossiens chapitre 3, verset 23. Et si je dois affronter l'opposition, l'injustice ou la pression, que mon cœur ne soit pas troublé. Rappelle-moi, Seigneur, que c'est le ciel qui m'élève, que ma provision vient de tes mains, que mes dons ne dépendent pas des applaudissements, mais de ton onction. Conduis-moi, Seigneur, dans les décisions que je devrais prendre aujourd'hui. Certaines paraîtront peut-être insignifiantes, mais je sais que ce sont les petits écarts qui créent les grandes distances. Ne me laisse donc pas m'appuyer uniquement sur la logique ou les apparences. Ouvre mes yeux spirituels pour voir au-delà. Affûte mon oreille pour discerner ta voix au milieu des autres. Fais taire le tumulte de mon âme afin que je puisse te percevoir. Et si je dois choisir entre plusieurs chemins, que je choisisse celui de la paix, de la vérité, de la fidélité, même s'il est le plus étroit. Affermis mes pas. Et si jamais je m'égare, que ton esprit me corrige avec amour, mais avec urgence. Ne permets pas que je m'éloigne de ta volonté à cause de mon anxiété. Garde aussi mon comportement, Seigneur, que je ne rende pas le mal pour le mal, que je ne laisse pas l'impatience dicter mes réponses, que je ne réagisse pas sous l'impulsion, mais que je réponde avec douceur, que je sache écouter avant de parler, que j'apporte la paix là où je vais, que ma présence reflète ton esprit,
Et si quelqu'un m'offense, que je pardonne rapidement. Si quelqu'un me cherche, que je sois disponible avec sagesse. Si quelqu'un me confie une douleur, que je sache consoler avec compassion. Fais de moi, Seigneur, un pont vers ton amour aujourd'hui, une semence vivante de ta présence dans le monde. Même dans les tâches simples, dans les routines, dans les rencontres inattendues, que ta lumière brille en moi. Et si aujourd'hui je dois faire face à l'imprévu, une mauvaise nouvelle, une interruption, une frustration, fortifie mon âme pour qu'elle ne s'effondre pas. Revêt-moi de ton armure. Et rappelle-moi que, même quand les circonstances échappent à tout contrôle, toi, tu restes souverain. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta propre intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Proverbe chapitre 3, versets 5 et 6. C'est là ma prière, Seigneur. Je me confie en toi, plus qu'en mes émotions, plus qu'en mes sens, plus que dans mon expérience ou les conseils des hommes. Tu es le Dieu qui voit l'avenir comme on regarde le passé. Tu sais ce dont j'aurai besoin avant même que je le sache. Tu connais les chemins où mes pieds n'ont pas encore marché. C'est pourquoi je me jette dans tes bras et je te supplie, va avec moi, devant moi, à mes côtés, en moi. Si je me perds, que ce soit en toi. Si je trébuche, que ta main me relève. Si je doute, que ta parole m'affermisse. Si je faiblis, que ta voix me ravive. Et à la fin de ce jour, Seigneur, quand je me retournerai, que je vois des traces de délivrance, de réponse, de sagesse et de paix, que je reconnaisse combien tu as été bon, et que mon âme répète, avec révérence, « Jusqu'ici, l'Éternel m'a secouru ». Premier livre de Samuel, chapitre 7, verset 12. Ainsi je te prie et je me remets à toi, avec confiance et amour. Au nom de Jésus, mon berger et mon rocher, Amen. Seigneur, mon Dieu est ma forteresse éternelle. En ce matin, après t'avoir offert ma louange pour ce nouveau jour, après t'avoir confessé mes fautes avec sincérité, après t'avoir supplié pour ta protection et ta direction, je viens maintenant devant toi avec un autre cri. Un cri qui ne naît ni de la hâte ni de la peur, mais de la soif. Une soif de foi, une faim d'espérance, un besoin profond de demeurer ferme même lorsque tout autour de moi semble vaciller. Père, la vérité, c'est que tous les jours ne sont pas légers. Toutes les matinées ne commencent pas avec optimisme ou vigueur. Il y a des jours où se lever est déjà une victoire silencieuse. Des jours où l'âme pèse avant même que le corps s'éveille. Des jours où le cœur est saisi d'une crainte sans cause apparente. Des jours où la douleur intérieure n'a pas de nom, mais existe bel et bien. Et c'est précisément dans ces jours-là que j'ai le plus besoin de ta parole vivante en moi. Pas seulement comme une consolation, mais comme un soutien, comme une encre, comme une lumière qui brille même dans les ténèbres. Tu as dit que dans ce monde, nous aurions des tribulations, et elles viennent, en effet. Mais tout de suite après, tu as promis, prenez courage, moi, j'ai vaincu le monde. Jean 16, verset 33. C'est à cela que je m'attache maintenant, à ta victoire, à la certitude que si tu as vaincu, alors je peux vaincre avec toi. Que nulle douleur ne sera éternelle, qu'aucune vallée ne sera plus profonde que ton amour, qu'aucune larme ne s'échappe de ton attention. Seigneur, parfois ma foi vacille, parfois mon esprit est traversé de doutes, de pensées qui contredisent les promesses que j'ai reçues. Parfois, la peur se déguise en logique, et le découragement se couvre du vêtement du réalisme. Mais ici, maintenant, dans cette prière, je rejette tout mensonge, et je te supplie, augmente ma foi. Donne-moi la foi de croire même lorsque tout semble contraire. Donne-moi la foi de proclamer la victoire, alors que je suis encore en pleine bataille. La foi pour marcher sur des sentiers étroits, en sachant que tu marches devant moi. La foi pour semer dans les temps de sécheresse, chanter dans les silences, espérer quand tout paraît figé. Rappelle-moi, Seigneur, tes promesses, celles qui ne sont pas faites par des hommes, mais par toi, le Dieu qui ne ment jamais. Tu as promis d'être avec moi chaque jour jusqu'à la fin.
Matthieu 28, verset 20. Tu as promis que rien ne pourra jamais me séparer de ton amour, ni la hauteur, ni la profondeur, ni le présent, ni l'avenir. Romains 8, versets 38 à 39. Tu as promis que celui qui a commencé en moi cette œuvre bonne la rendra parfaite. Philippiens 1, verset 6. Et j'y crois. Même quand tout en moi doute, je choisis de croire. Donne-moi des yeux spirituels, Seigneur, pour voir au-delà du visible. Aide-moi à ne pas vivre limité par les circonstances, mais guidé par ta vérité immuable. Apprends-moi à discerner ta présence même dans les tempêtes. Que je sache, comme les disciples dans la barque, que tu es là, même lorsque tu sembles dormir dans le silence apparent. Marc 4, verset 38. Tu ne m'abandonnes pas quand le vent souffle fort. Tu restes quand tous s'éloignent. Tu es celui qui marche sur les eaux agitées et qui m'appelle à marcher avec toi, même lorsque mes pieds tremblent et que la mer me fait peur. Que ma foi ne dépende pas des réponses que j'attends, mais qu'elle fleurisse même au cœur du désert, comme le figuier qui ne porte pas de fruits, mais continue à croire au temps de la récolte, comme Abraham qui espéra contre toute espérance et ne douta pas de tes promesses. Romains 4, versets 18 à 20. Ravive en moi, Seigneur, l'espérance qui transcende le présent, l'espérance qui ne repose pas sur des résultats, mais sur ta fidélité. Que je puisse dire comme le psalmiste, « Pourquoi t'abattes-tu mon âme, et gémis-tu en moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. » Psaume 42, verset 11. Je ne veux pas seulement survivre aux jours difficiles, Seigneur. Je veux les vivre en communion avec toi. Transforme mes douleurs en semences. Transforme mes luttes en témoignages. Transforme mon attente en maturité. Que je ne gaspille pas les processus, mais qu'ils me rapprochent de toi. Et si la réponse ne vient pas aujourd'hui, que je persévère. Si la guérison ne vient pas maintenant, que je reste fidèle. Si les portes ne s'ouvrent pas immédiatement, que je continue à te servir avec joie. Aide-moi, Seigneur, à ne pas conditionner ma foi à ce que je vois, mais à l'ancrer dans ce que je crois. Et ce que je crois, c'est que tu es bon, tu es juste, tu es fidèle, tu es suffisant, tu es mon espérance vivante, mon ancre sûre, ma consolation constante, mon rédempteur vivant. Et même si tout s'effondre, toi, tu demeures. Même si le monde s'écroule, ton trône ne sera jamais ébranlé. Même si mon corps défaille, mon esprit se fortifiera en toi, car ta grâce me suffit. Père, quand je suis faible, rappelle-moi que c'est alors que je suis fort. Deuxième lettre aux Corinthiens 12, verset 10. Quand je me sens seul, rappelle-moi que ton esprit habite en moi. Quand la peur vient frapper, rappelle-moi que ton amour parfait bannit toute crainte. Première lettre de Jean 4, verset 18. Et lorsque le jour s'assombrit plus tôt, quand la route semble trop longue, quand les rêves sont différés ou les projets brisés, que je me souvienne, cette terre n'est pas ma demeure définitive. Mon espérance ne se limite pas à ce monde, car il existe une promesse plus grande, une demeure éternelle préparée par toi. Une gloire future qui surpasse toutes les douleurs présentes. Un ciel où il n'y aura plus ni pleurs, ni mort, ni douleur, car tu seras avec nous. Apocalypse 21, verset 4. C'est là-dessus que je m'appuie aujourd'hui, Seigneur. Sur tes promesses éternelles. Sur la certitude que chaque larme a un sens. Que chaque nuit noire sera suivie d'une nouvelle aurore. Et qu'à la fin de tout, je serai en toi, et cela sera plus que suffisant. C'est pourquoi, même si aujourd'hui je marche encore dans les vallées, je marcherai avec foi. Même si la route n'est pas claire, je continuerai avec espérance. Même si la réponse tarde, je t'adorerai, car je sais qui tu es, et qui tu es ne change jamais. Augmente en moi l'espérance qui ne vacille pas avec le temps, l'espérance qui ne renonce pas, l'espérance qui résiste, l'espérance qui voit la lumière même quand tout semble obscur. Aide-moi, Seigneur, à vivre les yeux tournés vers l'éternité, sans perdre la sensibilité pour le présent, à marcher dans la foi, sans perdre la tendresse.
à croire avec fermeté sans devenir insensible, à espérer avec une espérance vivante sans devenir cynique avec les années. Que ma vie soit une déclaration constante qu'il vaut la peine de te faire confiance, et que ce jour, même s'il apporte ses poids et ses combats, soit vécu avec une foi ardente et une espérance inébranlable. Car je sais, en Christ, je suis plus que vainqueur. Romains 8, verset 37. Rien ne pourra jamais me séparer de ton amour. Ni aujourd'hui, ni demain, ni jamais. Au nom de Jésus, mon bien-aimé, mon rocher, mon éternité, je prie, j'espère, je te fais confiance. Amen. Seigneur, mon Dieu et mon Père, maintenant que je me suis courbé devant toi à l'aube de ce nouveau jour, après t'avoir loué d'un cœur pur, m'être confessé avec sincérité, avoir crié avec humilité, avoir cru avec une espérance vivante, me voici prosterné à nouveau, non pas dans le désespoir, mais dans la reconnaissance, non pas sous le poids, mais dans la gratitude, non pas dans l'anxiété, mais dans la pleine confiance que tu es déjà présent dans cette journée avec moi. Mon Père, merci. Merci avec tout ce que je suis, avec toute mon âme, avec tout mon cœur, avec mon esprit soumis et mes yeux baignés de révérence. Merci de m'écouter même lorsque je ne sais pas comment prier, de m'accueillir alors que je me traîne encore, de m'aimer alors que moi-même, parfois, je n'arrive pas à m'accepter. Merci de m'avoir permis d'ouvrir les yeux ce matin, de permettre à mon cœur de continuer à battre, à mon corps de respirer, à ma foi, même petite, de continuer à palpiter. Merci pour chaque détail que toi seul connais, pour chaque délivrance invisible, pour chaque réponse silencieuse, pour chaque semence semée hier qui commence déjà à germer aujourd'hui. Aujourd'hui, je ne veux pas te remercier seulement pour les bénédictions évidentes, mais aussi pour les prières encore sans réponse, car je sais que même le silence du ciel porte un dessein plus grand que ma compréhension. Merci pour les portes qui se sont fermées, pour les attentes qui m'ont appris à te chercher au-delà de mes désirs, pour les douleurs qui ont forgé mon caractère, pour les absences qui m'ont enseigné la valeur de ta présence, pour les déserts qui m'ont poussé à creuser plus profondément, pour les chutes qui m'ont enseigné l'humilité en me relevant, pour les non qui m'ont conduit vers tes oui. Père, avec un cœur rempli de gratitude, je te consacre pleinement cette journée, chaque minute, chaque rencontre, chaque défi, chaque parole qui sortira de ma bouche, chaque pas que mes pieds feront, chaque pensée qui naîtra dans mon esprit, chaque attitude, chaque choix, chaque silence. Rien de ce que je vivrai aujourd'hui ne sera hors de ta souveraineté. Et c'est pourquoi je ne veux pas vivre cette journée en pilote automatique. Je ne veux pas réagir au monde de manière purement humaine. Je veux me mouvoir selon ta direction, penser avec ta sagesse, agir avec ton amour. Que ma routine, aussi simple soit-elle, soit un autel d'adoration. Que mon travail devienne un ministère. Que ma maison soit un temple. Que ma famille soit une cellule vivante de ton royaume. Que mes relations reflètent la grâce qui m'a sauvé. Et si à un moment donné, Seigneur, je venais à l'oublier, que ton esprit me le rappelle. Rappelle-moi qui je suis en toi. Rappelle-moi que j'ai été racheté à un grand prix. Rappelle-moi que je ne marche pas seul. Rappelle-moi que chaque détail de ma journée peut devenir sacré s'il est vécu avec toi. Aujourd'hui, Père, je ne te demande pas un jour parfait. Je te demande un jour qui soit à toi. Je te demande que, quoi qu'il arrive, je ne perde pas la communion avec toi. Que même si quelque chose m'échappe, je reste centré sur toi. Que même si mes plans échouent, je reconnaisse ta main en train de me rediriger. Prends, Seigneur, mon emploi du temps. Prends mes rendez-vous, mes horaires, mes projets. Que tout soit déposé devant ton trône et que rien ne soit plus important que ta volonté. Prends ma voix, afin que je ne dise rien qui ne soit édifiant. Prends mon regard, afin qu'il demeure pur. Prends mes pensées,
afin qu'elles ne deviennent pas un terreau pour les inquiétudes. Prends mon cœur, afin qu'il demeure en paix même quand le vent souffle. Et prends aussi mes rêves, Seigneur, car je sais que beaucoup ne sont pas encore accomplis. Certains sont en cours. D'autres sont déposés sur ton autel, attendant le bon moment. Mais je ne veux pas qu'ils prennent la place centrale dans mon cœur. C'est toi le centre. C'est pourquoi je te supplie. Transforme-moi continuellement. Je ne veux pas seulement prier pour le changement. Je veux être le changement. Je veux que les fruits de ton esprit germent en moi avec évidence. Que je sois plus patient qu'hier. Plus doux que lors de ma dernière dispute. Plus généreux que lors de ma dernière opportunité. Plus ferme dans la foi qu'au cours de la dernière épreuve. Façonne-moi, Seigneur. Rends-moi plus semblable à Jésus, dans mes paroles, mes gestes, mes intentions. Crée en moi un cœur pur. Renouvelle un esprit droit en moi. Affine-moi comme l'or dans le feu, même si cela fait mal, même si cela coûte cher. Car ce que je désire avant tout, c'est être ton temple, l'habitation de ta gloire, le reflet de ta grâce. Et si aujourd'hui je suis mis à l'épreuve, que je ne recule pas. Si je suis tenté, que je te choisisse. Si je suis repris, que j'agisse avec sagesse. Si je suis exalté, que je ne devienne pas orgueilleux. Si je suis oublié, que je ne murmure pas. Si je suis blessé, que je ne rende pas la blessure, mais que je réponde avec compassion. Aide-moi, Seigneur, à me rappeler que ce jour est un don, et que chaque acte que je poserai peut semer quelque chose d'éternel. Et qu'à la fin de ce chemin, lorsque mes yeux se fermeront pour le repos de la nuit, je puisse regarder en arrière et reconnaître ta main à chaque étape, que je vois que je n'étais pas seul, que j'ai été conduit, protégé, corrigé et aimé, jusque dans les moindres détails. Et même si ce jour apporte des douleurs, qu'elle ne diminue pas ta bonté. Et s'il apporte des joies, qu'elle ne me détourne pas de ta présence. Car ma foi ne dépend pas de ce que je vois, mais de qui tu es. Et toi, Seigneur, tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Tu es mon Père, tu es mon berger, tu es mon soutien, tu es mon sauveur, tu es mon espérance vivante. Tu es la lumière qu'aucune obscurité ne peut éteindre. C'est pourquoi je déclare, en ce jour, je suis à toi, entièrement à toi, et rien, absolument rien, ne me séparera de ton amour. Ni la précipitation, ni la douleur, ni la peur, ni la fatigue, ni le bruit du monde, ni le silence du ciel. Je suis à toi, et cela me suffit. Maintenant, avec le cœur en paix, l'esprit éveillé et l'âme fortifiée, je termine cette prière avec une seule certitude. Si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Romains chapitre 8, verset 31. Et je déclare avec foi, aujourd'hui sera un jour rempli de ta présence, guidé par ta main, fondé sur tes promesses et achevé avec de la gratitude dans mon cœur. Amen et Amen. Seigneur, mon Dieu de miséricorde infinie, après m'être prosterné devant toi en adoration, après avoir confessé ma fragilité et consacré cette journée entre tes mains avec confiance et foi, je viens maintenant à toi pour une autre raison, plus profonde, plus sensible, plus urgente. Je viens intercéder. Cette fois, pas pour moi, mais pour ceux qui, peut-être aujourd'hui, ne peuvent même pas prier, pour ceux qui se sont réveillés dans la douleur, pour ceux qui n'ont pas la force de sortir du lit, pour ceux qui ont ouvert les yeux en pleurant, et qui peut-être s'endormiront encore dans les larmes. Père, en ce moment sacré de prière, je ne veux oublier personne, car je sais que ton amour est vaste et que ton regard atteint les confins de la terre. Tu n'es pas seulement le Dieu de ceux qui te cherchent, mais aussi de ceux qui se sont perdus en chemin. Tu es le Dieu des brisés, des oubliés, des affligés, de ceux qui rampent intérieurement. C'est pourquoi je te supplie, Seigneur, souviens-toi des malades en ce jour. Souviens-toi de ceux qui sont à l'hôpital, affrontant des diagnostics difficiles, des traitements douloureux, des chambres froides et de longs silences. De ceux qui attendent des examens, des résultats, des chirurgies, des nouvelles. Visite les lits d'hôpital, Seigneur, comme toi seul peux le faire.
avec ta douce présence, ta paix qui dépasse toute intelligence, ton toucher de guérison qui transcende la médecine. Étends ta main puissante sur les corps affaiblis. Tu es le même qui a touché le lépreux, et il fut purifié. Le même qui a rendu la vue à l'aveugle, l'ouïe au sourd, le mouvement au paralytique. Tu es celui qui a dit « Je suis l'Éternel qui te guérit ». Exode 15, verset 26. C'est pourquoi je crie à toi pour la guérison. Pas seulement celle du corps, Seigneur, mais aussi celle de l'âme. Guéris les blessures intérieures, les cicatrices qui ne se voient pas sur les scanners, les douleurs silencieuses dissimulées derrière des sourires polis. Guéris la dépression, l'anxiété, les crises de panique, l'épuisement mental. Guéris cette fatigue qui n'est pas physique mais spirituelle. Guéris ceux qui ne font que survivre, mais qui n'éprouvent plus la joie de vivre. Atteins, Seigneur, ceux qui ont perdu tout espoir, ceux qui se sentent oubliés, ceux qui ne voient plus de sens à leur journée, à leur chemin, à leurs liens, ceux qui se sont levés ce matin convaincus que rien ne changera plus. Entre dans ces lieux obscurs avec ta lumière invincible. Entre dans ces cœurs brisés avec ta consolation incomparable. Souffle la vie là où il n'y a que mort émotionnelle. Restaure ce qui semblait perdu. Relève les abattus. Souviens-toi aussi, Père, de ceux qui sont en deuil. Ceux qui se sont réveillés aujourd'hui avec une absence douloureuse. Ceux qui vivent avec une nostalgie plantée dans l'âme. Ceux qui ont perdu un père, une mère, un enfant, un conjoint, un ami. Ceux qui pleurent encore en silence, essayant de sourire pour ne pas inquiéter les autres. Tu es le Dieu qui recueille chaque larme. Tu es la consolation de ceux qui pleurent. Le berger qui marche avec nous dans la vallée de l'ombre de la mort. Psaume 23. C'est pourquoi je te demande, embrasse ceux qui ont perdu un être cher. Tiens fermement la main de ceux qui ne savent plus comment continuer. Souffle ta paix là où l'absence hurle. Apporte l'espérance à l'endroit du deuil. Et si aujourd'hui est le premier jour où quelqu'un se réveille sans la personne qu'il aimait, sois toi-même le réconfort. Parle doucement au cœur de celui qui sent que le sol s'est effondré sous ses pieds. Souviens-toi, Père, des affamés, ceux qui n'ont ni pain, ni toit, ni confort, ceux qui ne savent pas ce qu'ils mangeront aujourd'hui, ceux qui vivent dans la rue, dans les abris, aux marges du monde, ceux qui sont invisibles aux yeux humains, mais visibles aux tiens. Donne-nous une compassion véritable, Seigneur, pas seulement une émotion passagère. Apprends-nous à agir, à partager, à tendre la main, à aimer avec des actes concrets et non des paroles jolies. Utilise-nous pour être une réponse à la prière de quelqu'un. Père, souviens-toi aussi de ceux qui sont loin de toi, les perdus, ceux qui ne te connaissent pas encore, ceux qui ont entendu parler de toi, mais n'ont jamais expérimenté ta présence vivante, ceux qui ont été blessés par la religion et se sont éloignés, ceux qui ont été blessés par des hommes qui ont mal utilisé ton nom, ceux qui sont sceptiques, froids, distants, mais qui ressentent encore un vide dans leur poitrine. Seigneur, sauve. Sauve avec ta puissance libératrice, avec ton amour bouleversant, avec ta grâce qui atteint même les endroits les plus improbables. Touche les cœurs endurcis, visite les maisons où l'on n'a jamais prié, parle à travers les rêves, les rencontres, les messages, les silences. Utilise ce que tu veux, mais atteins-les, Seigneur. Tu as laissé les 99 brebis pour aller chercher celle qui était perdue. Luc 15. Tu n'as jamais abandonné personne. Et aujourd'hui, je t'intercède pour tous ceux qui ne sont pas encore revenus à la maison. Que des vies soient touchées aujourd'hui. Que des cœurs soient brisés. Que des destinées soient transformées. Je te prie aussi pour ceux qui sont au bord du gouffre, ceux qui pensent à mettre fin à leur vie, ceux qui ne voient plus d'autre issue que la fuite, l'isolement, la faim. Père, sauve-les,
Fais irruption dans leurs pensées avec ta vérité. Rappelle-leur qu'il existe encore un but, qu'il existe encore une rédemption, qu'il existe encore un demain. Souffle sur eux comme tu as soufflé au commencement de la création. Fais jaillir la vie dans les ténèbres. Relève les fatigués, soutiens les faibles, recoue les morceaux d'une âme brisée. Et s'il y a maintenant quelqu'un, priant avec moi, qui intercède pour une personne chère, un fils éloigné, un conjoint incrédule, un ami souffrant, un proche en crise, fortifie aussi cet intercesseur. Donne-lui la persévérance, donne-lui la foi, donne-lui l'amour qui ne renonce jamais. Et quand les mots lui manqueront, que ton esprit intercède avec des soupirs inexprimables. Romains 8, verset 26. Père, utilise ma vie comme instrument de bénédiction aujourd'hui. Que je ne reste pas indifférent devant la douleur de l'autre. Que je n'ignore pas celui qui est tombé. Que je n'endurcisse pas mon cœur face à la souffrance du prochain. Si je suis la seule Bible que quelqu'un lira aujourd'hui, que ma vie parle de toi. Si mes paroles sont les seules qu'un cœur entendra aujourd'hui, qu'elles guérissent. Si mes yeux sont les seuls que quelqu'un croisera aujourd'hui, qu'ils reflètent ta compassion. Fais de moi un canal, un vase qui verse ta grâce, un refuge pour les blessés, une voix qui proclame la liberté, que j'aime plus, que je juge moins, que je serve davantage, que je me plaigne moins, que je comprenne plus, que je condamne moins, et que tout ce que je fais aujourd'hui soit motivé par l'amour du prochain et l'amour pour toi. Car je sais que lorsque j'embrasse l'autre, j'embrasse toi. Quand je pardonne, j'honore la croix. Quand je donne à boire à un assoiffé, je te sers. Quand je console, je m'unis au consolateur. Seigneur, sauve, guéris, restaure, libère, transforme, comme toi seul sais le faire. Et que par ta miséricorde, je fasse partie de cela, aujourd'hui, maintenant, avec ceux qui m'entourent, au nom de Jésus, qui n'est pas venu pour les bien portants, mais pour les malades, qui n'est pas venu pour les justes, mais pour les pécheurs, qui est venu chercher et sauver ceux qui étaient perdus. Amen. Seigneur mon Dieu, mon rocher et ma forteresse, après t'avoir loué avec révérence pour ta création, après avoir contemplé avec émerveillement tes œuvres visibles et invisibles, je reviens à toi maintenant, non pas seulement pour t'adorer, mais pour te supplier non pour des choses, mais pour la force, te supplier non pour des solutions extérieures, mais pour un renforcement intérieur. Père, je sais que le jour ne fait que commencer, mais je ressens déjà le besoin de me revêtir de ta présence, afin de ne pas me perdre dans les vents de la faiblesse humaine. Je sais que sans toi, je fléchis facilement. Sans ton esprit, je me trouble. Sans ta direction, je choisis mal. Sans ta force, je ne tiens pas longtemps. C'est pourquoi je viens à toi comme celui qui crie des profondeurs. Fortifie-moi, Seigneur. Fortifie mon esprit contre les tentations à venir, car elles viendront. Peut-être ne seront-elles pas évidentes. Peut-être se présenteront-elles sous forme de bonnes intentions, de promesses séduisantes, de raccourcis attirants. Et je te demande, accorde-moi le discernement. Affûte ma vision spirituelle pour percevoir le mensonge, même s'il se présente déguisé en vérité. Que mon cœur ne soit pas séduit par l'éclat de l'éphémère, mais qu'il s'attache à la lumière de l'éternel. Apprends-moi à fuir ce qui souille. Je ne veux pas jouer avec le péché. Je ne veux pas tolérer ce qui t'attriste. Je ne veux pas m'habituer à ce qui affaiblit mon âme. Veillez et priez afin que vous ne tombiez pas en tentation. Matthieu chapitre 26, verset 41. Oui Seigneur, aujourd'hui je prie et je te supplie, réveille en moi un esprit vigilant, que je ne dorme pas spirituellement durant ce jour, que je ne m'installe pas dans la facilité, que je n'abaisse pas mes standards pour m'adapter à des environnements qui ne m'élèveront pas. Donne-moi le courage de m'éloigner de ce qui éloigne mon cœur de toi. Père, fortifie mon caractère, fortifie mon intégrité. Je ne veux pas être quelqu'un de différent derrière les portes de ce que je montre aux autres. Que ma vie secrète t'honore,
Que mes pensées, mes désirs, mes intentions soient pures devant toi. Fortifie-moi lorsque le monde essaiera de m'attirer avec ses valeurs corrompues, quand l'orgueil voudra prendre la place de l'humilité, quand la vanité tentera de voler mon attention, quand la comparaison cherchera à empoisonner mon contentement. Aide-moi, Seigneur, à ne pas troquer les principes du ciel contre les avantages de la terre. Aide-moi à choisir ce qui est juste, même si c'est le chemin le plus solitaire. Aide-moi à vivre avec droiture, même quand personne ne regarde. Car toi, tu vois tout, et je veux te rester fidèle en tout temps. Seigneur, je te demande aussi, fortifie mes émotions. Donne-moi de ne pas réagir avec colère, même lorsque je suis provoqué. Fortifie-moi pour ne pas me décourager devant les petites frustrations. Fortifie-moi pour ne pas tout prendre comme une attaque, ne pas nourrir de rancune, ne pas entretenir de ressentiment. Aide-moi à avoir un esprit léger, à marcher dans le pardon, dans la grâce, dans la patience, à ne pas me venger, même en pensée, à ne pas souhaiter le mal, même à ceux qui me veulent du mal, à vaincre le mal par le bien, comme le dit ta parole. Romains chapitre 12, verset 21. Et si je suis blessé aujourd'hui, que je ne devienne pas amer. Si l'on m'ignore, que je ne me referme pas. Si je suis injustement traité, que je me souvienne que tu es le juste juge. Fortifie mon esprit contre les pensées négatives, contre la peur qui paralyse, contre les mensonges qui me détournent de mon identité en toi. Que je me souvienne à chaque instant que je suis ton enfant. Appelé, choisi, mis à part. Qu'aucune accusation de l'ennemi ne puisse se dresser contre la vérité de ton sang versé pour moi. Aide-moi à discerner quand le combat est spirituel, à ne pas lutter contre la chair et le sang, mais à prier avec autorité, à ne pas me perdre dans des conflits humains, mais à résister dans l'esprit, à revêtir l'armure que tu m'as donnée, la ceinture de la vérité, la cuirasse de la justice, les sandales de la paix, le bouclier de la foi, le casque du salut et l'épée de l'esprit, qui est ta parole. Éphésiens chapitre 6, versets 10 à 18. Fortifie aussi, Seigneur, ma foi, qu'elle ne vacille pas selon les circonstances, qu'elle ne dépende pas des émotions, mais d'une conviction ferme, que je crois, même quand je ne ressens rien. Que je te fasse confiance, même quand je ne comprends pas, que je t'obéisse, même si cela me coûte. Fortifie ma confiance dans ton temps, aide-moi à attendre sans murmurer, à croire que ton silence est aussi une réponse, que ton pas encore ne signifie pas jamais, et que tout concourt au bien de ceux qui t'aiment, même ce que je ne comprends pas encore. Romains chapitre 8, verset 28. Seigneur, fortifie mon témoignage, que ma vie parle plus fort que mes discours, que ma conduite reflète ta présence, que je vive d'une manière digne de l'appel que j'ai reçu. Éphésiens chapitre 4, verset 1. Que les fruits de l'esprit grandissent en moi, l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la fidélité, la douceur et la maîtrise de soi. Galates chapitre 5, versets 22 et 23. Fortifie ma marche spirituelle. Je ne veux pas vivre en surface. Je veux grandir, je veux mûrir. Je veux creuser plus profondément dans ta parole. Je veux aller au-delà du superficiel, au-delà des émotions. Je veux te connaître véritablement. Que ma relation avec toi ne dépende pas d'événements, de chants ou de prédications, mais qu'elle prenne naissance dans le secret, qu'elle s'épanouisse dans le silence, qu'elle croisse même dans le désert. Père, aujourd'hui, je ne veux pas seulement traverser cette journée. Je veux tenir ferme. Je veux vaincre le péché. Je veux glorifier ton nom. Je veux finir la journée fatigué dans mon corps, mais rempli dans mon esprit, comblé de savoir que j'ai marché avec toi. Et même si je trébuche, même si je pêche, que ton esprit me reprenne avec amour et fermeté, que je me repente rapidement, que je me relève aussitôt, et que je revienne au centre de ta volonté sans tarder. Seigneur, renouvelle mes forces comme l'aigle, affermis mes pas pour qu'ils ne chancellent pas, établis mes pas dans ta vérité. Soutiens-moi de ta droite fidèle, et que ce jour,
Le monde voit en moi quelqu'un qui a été fortifié par le ciel, non par ses propres forces, mais par ton esprit. Car ce n'est ni par la puissance, ni par la force, mais par mon esprit, dit l'Éternel des armées. Zacharie chapitre 4, verset 6. C'est en toi que je puise ma force. C'est en toi que je me réfugie. C'est avec toi que je résiste. C'est avec toi que je vaincrai. Aujourd'hui, je me lève comme un guerrier de prière, comme une fille affermie, comme un fils conscient qu'il n'est pas seul. Je déclare avec foi qu'aucune tentation ne sera plus forte que la force que tu me donnes, qu'aucun mensonge de l'ennemi n'aura plus de poids que ta vérité, qu'aucune ombre ne sera plus forte que ta lumière, et que ce jour soit un chant de victoire, non parce que je le mérite, mais parce que tu me fortifies. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu de consolation éternelle, après t'avoir supplié pour un renforcement spirituel afin de résister aux tentations et rester fidèle, je m'approche maintenant avec une nouvelle prière, différente, mais tout aussi urgente. Je viens te supplier pour quelque chose que le monde prétend offrir, mais que toi seul peux donner en plénitude, la véritable paix. Celle qui ne chancelle pas face aux nouvelles, qui ne dépend pas de l'humeur, qui ne varie pas selon les circonstances, qui ne se brise pas avec le temps. Seigneur, donne-moi ta paix, pas la paix du monde, fragile, éphémère, faite d'apparence et de promesses vides, mais ta paix, celle qui naît de l'intérieur, qui jaillit même au milieu du chaos, qui soutient lorsque tout s'effondre autour, qui demeure ferme, car elle est fondée en toi. Ta parole dit: je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Jean 14, verset 27. Et c'est cette paix que je viens chercher aujourd'hui, Seigneur. Paix dans le cœur, qui bien souvent s'agite à l'intérieur même quand le corps semble calme à l'extérieur. Paix dans l'esprit qui court trop vite, qui anticipe la douleur, qui imagine des scénarios, qui se fatigue à l'idée de problèmes encore inexistants. Paix dans l'âme, là où brûlent encore les blessures les plus profondes, là où vivent les souvenirs, les doutes, les fardeaux et les insécurités. Paix, Seigneur, celle qui surpasse toute intelligence, comme le dit ta parole en Philippiens chapitre 4 verset 7, celle qui garde le cœur et l'esprit en Jésus-Christ. Oui, Père, garde mon esprit, garde mes pensées contre les attaques silencieuses qui épuisent mon espérance, contre les voix qui murmurent que rien ne changera, contre les mensonges de l'ennemi qui veulent me faire croire que je suis seul. Garde mon cœur contre l'amertume, la peur, la comparaison, l'envie, le découragement. Chasse le tumulte intérieur, Seigneur. Apaise les vents qui soufflent en moi. Fais taire les tonnerres qui grondent dans les couloirs de mon âme. Calme mon être. Fais cesser la tempête intérieure, car toi seul sais ce qui se passe réellement en moi, même quand je souris, même quand je fais semblant d'aller bien, même quand je continue à servir, à agir, à marcher. Toi seul entends les bruits que personne d'autre n'entend. C'est pourquoi je me rends à toi, avec tant d'intimité ce matin. Comme un enfant qui se dépouille devant son père et dit « Je ne contrôle pas tout, mais je te fais confiance. Je ne comprends pas tout, mais je me confie en ton amour. Je ne sais pas ce qui vient, mais je sais qui tu es. Donne-moi, Seigneur, la sérénité pour faire face à ce que je ne peux pas changer, à ce qui s'est déjà produit, à ce qui n'est pas encore arrivé, à ce qui échappe à mon pouvoir. La sérénité pour répondre avec douceur, pour accepter avec sagesse, pour attendre avec patience, pour agir avec foi, même lorsque mes émotions veulent me pousser à réagir sans réflexion. Aide-moi à me rappeler que tu es toujours sur le trône, que ton trône n'a pas été ébranlé, que ta main me soutient encore, et que ton amour reste mon roc inébranlable. Père, je te supplie aussi ce matin, donne-moi ta joie, cette joie que le monde ne comprend pas,
qui ne dépend pas des succès, qui ne nécessite pas de victoire visible pour exister. La joie qui vient de ton esprit, fruit de ta présence. Celle que David a demandée, rends-moi la joie de ton salut. Psaume 51, verset 12. Celle qui est force, comme le dit ta parole, la joie de l'Éternel est votre force. Néhémie chapitre 8, verset 10. Seigneur, renouvelle en moi cette joie. Pas une joie bruyante et superficielle, mais une joie silencieuse et ferme, qui palpite même dans les jours difficiles, qui se cache entre les lignes de la vie, qui me soutient lorsque tout semble terne. Donne-moi de la légèreté, Seigneur, pour ne pas porter des fardeaux qui ne sont pas les miens, pour ne pas vivre accablé de fautes déjà pardonnées, pour ne pas m'attacher à des attentes déçues. Donne-moi le contentement, même dans le peu. Donne-moi la gratitude, même sans tout comprendre. Donne-moi de la joie à te servir, même lorsque personne ne le remarque. Et s'il y a de la tristesse aujourd'hui, qu'elle ne me domine pas, qu'elle ne ternisse pas l'éclat de ton amour en moi, qu'elle n'éteigne pas la flamme de ta présence, qu'elle soit absorbée par la joie de savoir que je t'appartiens. S'il y a de l'angoisse, qu'elle soit vaincue par la certitude que tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Romains chapitre 8, verset 28. S'il y a des ténèbres, qu'elles soient dissipées par la lumière de ta parole, lampe à mes pieds et lumière sur mon sentier. Psaume 119, verset 105. Père, apprends-moi à habiter en toi, à me réfugier dans tes promesses, à me reposer sur ton cœur, à ne pas me troubler ni par les batailles extérieures, ni par les bruits intérieurs. Car tu es le Dieu qui apaise les tempêtes par une seule parole. Tu es le prince de la paix. Tu es celui qui entre en pleine guerre et dit « Arrêtez et sachez que je suis Dieu ». Psaume 46, verset 10. C'est pourquoi ce matin je choisis de me calmer, faire confiance, attendre, me reposer. Même si la journée commence dans l'agitation, même si les messages affluent, même si le travail s'accumule, même si les problèmes surgissent, mon âme se repose en toi. Car ma paix ne vient pas de l'environnement, elle vient de ta présence. Car ma joie ne dépend pas de ce qui arrive, elle vient de ton esprit. Et si aujourd'hui le découragement tente de m'atteindre, que je me souvienne que tu as déjà vaincu la mort, que tu as déjà vaincu la peur, que tu as déjà vaincu le monde. Et parce que tu vis, je peux croire en demain. C'est pourquoi je te loue, même si je ne vois pas encore la solution, même si la réponse n'est pas arrivée, même si la guérison ne s'est pas encore manifestée, même si tout semble encore inchangé, car la paix qui vient de toi ne nécessite pas de garantie, elle a seulement besoin de confiance. Et je te fais confiance, Seigneur, de tout mon être, avec mes doutes, mes agitations, mes attentes, avec mes peurs et mes vides, parce que tu es le Dieu qui me comble. Aujourd'hui, je choisis de marcher avec la paix dans l'âme, avec un sourire sur le visage, avec fermeté dans les pas, avec reconnaissance dans les yeux, parce que je sais, je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, Éternel, tu me fais habiter en sécurité. Psaume 4, verset 8. Et si je peux dormir en paix, je peux aussi vivre en paix. Et si ta présence est avec moi maintenant, alors tout ira bien. Seigneur, sois ma paix, sois ma joie, sois mon équilibre, sois mon contentement. Et que ce jour, quel qu'il soit vécu dans la sérénité, avec une foi silencieuse, avec une joie venue d'en haut, avec une paix que nul ne peut voler. Je déclare que je suis à toi. Et si je suis à toi, je suis en sécurité. Et si je suis en sécurité, je suis en paix. Et si je suis en paix, je peux vivre dans la joie. Au nom de Jésus, celui qui me donne la paix que le monde ne peut donner. Amen. Seigneur, après t'avoir loué, t'avoir confessé mes fautes, t'avoir cherché, adoré et t'avoir supplié pour la force, pour la paix et pour la direction, je m'approche maintenant une fois de plus, cette fois pour déclarer « Je suis à toi et je veux vivre entièrement pour ta gloire, pas seulement aujourd'hui, mais tous les jours, pas seulement pendant que je prie, mais à chaque pas que je fais,
pas seulement devant ton autel, mais aussi devant le monde. Père, je veux réaffirmer devant toi et devant l'éternité, j'existe pour te glorifier. Je n'ai pas été créé pour chercher un plaisir momentané, un statut ou une sécurité terrestre. Je n'ai pas été appelé à courir après des applaudissements. Je n'ai pas été choisi pour vivre centré sur moi-même. J'ai été sauvé par grâce, appelé par amour, mis à part pour un dessein. Et ce dessein est le tien. C'est vivre pour que ton nom soit connu, exalté et adoré. Comme le dit ta parole, soit donc que vous mangiez, soit que vous buviez, soit que vous fassiez quelque autre chose, faites tout pour la gloire de Dieu. Première lettre aux Corinthiens, chapitre 10, verset 31. Et c'est exactement cela, Seigneur. Aujourd'hui, en commençant un nouveau jour, je te consacre chaque acte, chaque choix, chaque geste, chaque silence, pour que ta gloire se manifeste en moi et à travers moi. Utilise-moi, Père. Que partout où mes pieds marchent, ta lumière m'accompagne. Que ceux que mes yeux croiseront reçoivent l'espérance. Que chaque parole de ma bouche soit comme une semence vivante qui germe et porte du fruit. Je ne veux pas vivre pour impressionner, je veux vivre pour transformer. Je ne veux pas être vu, je veux refléter ta lumière. Je ne veux pas être suivi, je veux conduire les autres à te suivre. Seigneur, je réaffirme devant toi mon appel. J'ai été appelé à être le sel de la terre et la lumière du monde. Évangile selon Matthieu chapitre 5, versets 13 et 14. J'ai été appelé à aimer ceux que personne n'aime. J'ai été appelé à servir, non à être servi. J'ai été appelé à pardonner, même quand l'âme saigne. J'ai été appelé à porter la croix, non à seulement l'admirer. J'ai été appelé à vivre l'Évangile et pas seulement à en parler. Et même si je suis petit, même si je suis faible, même s'il y a des jours où je trébuche, je sais, ta grâce me rend capable. Je ne marche pas par mes propres forces. Je ne suis pas seul. Ta présence est avec moi. Ton esprit me guide. Ta main me soutient. Et c'est pourquoi, en ce jour, encore une fois, je te confie ma mission. Que je vive comme un ambassadeur du royaume, où que je sois. Au travail, à l'école, dans le bus, dans le silence du foyer ou dans l'agitation de la rue. Que ma vie soit une lettre vivante, lisible, empreinte de ta vérité et de ton amour. Utilise ma fatigue pour révéler ta force. Utilise mes limites pour montrer ta puissance. Utilise mes combats pour témoigner de ta fidélité. Utilise mes victoires pour proclamer qu'en Christ, tout est possible. Utilise mon existence pour faire connaître le ciel sur la terre. Père, je ne veux pas passer par ce monde sans laisser des traces qui mènent à toi. Je veux que les empreintes que je laisse ne soient pas des marques de vanité, d'ego ou de conquêtes humaines. Je veux que les traces que je laisse mènent à ton trône. Que chaque personne qui me croise aujourd'hui soit touchée, même en silence, par ta présence en moi. Que l'atmosphère change quand j'arrive, non pas à cause de qui je suis, mais à cause de celui qui vit en moi. Que ma vie suscite la soif chez ceux qui ne te connaissent pas encore. Que mes réactions prêchent plus fort que mes discours. Si je ne dis rien, que mon témoignage parle tout de même. Si je ne suis pas entendu, que mon silence porte ta paix. Si je suis critiqué, que je réponde avec douceur. Si je suis loué, que je te rende toute la gloire. Et si aujourd'hui, une seule âme attend un toucher de toi, utilise ma vie pour cela. Que je sois le pont entre le ciel et le désespoir de quelqu'un. Que je sois la réponse à la prière d'un cœur brisé. Que je sois la consolation pour celui qui pleure, la force pour celui qui chancelle, l'amour pour celui qui a été rejeté. Je te supplie, ne permets pas que je vive distrait, passif, résigné. Enflamme mon cœur avec le feu du dessein. Ne me laisse pas perdre du temps avec ce qui n'est pas éternel. Ne me laisse pas me taire quand il est temps de parler, ni parler quand il est temps seulement d'aimer. Saint-Esprit, conduis-moi aujourd'hui, avec puissance et grâce, avec sagesse et sensibilité, avec autorité et humilité. Guide chacun de mes pas, souffle sur mes chemins, scelle mes paroles,
Incline mon cœur vers ce qui est pur. Fortifie-moi pour vivre selon le cœur de Christ. Prends soin de mes impulsions. Garde ma bouche pour qu'elle ne blesse pas. Garde mes yeux pour qu'ils ne se distraient pas. Garde mes mains pour qu'elles construisent et non détruisent. Garde mes pensées pour qu'elles restent captives à l'obéissance du Christ. Et si je suis éprouvé aujourd'hui, donne-moi la force de résister. Si je suis attaqué, fortifie-moi pour répondre avec amour. Si je suis honoré, garde-moi humble. Si je suis oublié, rappelle-moi que je suis connu de toi. Saint-Esprit, tu es mon conseiller, mon ami, mon maître, ma force. Parle-moi tout au long de cette journée. Corrige-moi avec tendresse. Pousse-moi avec douceur. Relève-moi avec puissance. Console-moi avec sagesse. Et quand mon âme s'agite, souffle ta paix. Quand la fatigue m'accable, renouvelle-moi. Quand la peur s'approche, rappelle-moi tes promesses. Scelle ce jour de ta présence. Fais-en un autel d'adoration, un territoire de miracles, un champ d'obéissance, une scène pour la manifestation de ta gloire. Seigneur, ce jour ne sera pas ordinaire, car tu es en lui. Et si tu es en lui, tout peut arriver, même l'improbable, même l'impossible, même l'invisible. C'est pourquoi, avec un cœur soumis, je déclare: je vivrai aujourd'hui pour glorifier ton nom. Je serai un instrument, une lumière, une lettre vivante. Et même si personne ne me voit, toi, tu me vois. Et cela me suffit. Merci, Seigneur, de m'avoir appelé, de m'avoir soutenu, de m'avoir confié cette mission. Et qu'à la fin de cette journée, quand mes yeux se fermeront et que mon âme reposera, je puisse dire en vérité: j'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. Deuxième lettre à Timothée, chapitre 4, verset 7. Amen. Et Amen, mon Créateur, mon soutien, mon Dieu éternel et puissant. En ce matin, mon cœur s'incline avec révérence, non pas seulement pour demander ou intercéder, mais pour te louer. Te louer non seulement pour ce que tu fais, mais pour ce que tu es. Non seulement pour les réponses visibles, mais pour tes œuvres invisibles qui soutiennent toute l'existence. Je veux élever cette prière comme un hymne, un cantique silencieux de gratitude devant ta gloire révélée dans la création. Car lorsque je regarde autour de moi, lorsque les premiers rayons du soleil traversent les rideaux du matin, lorsque j'entends le chant des oiseaux, lorsque le ciel se peint lentement de teintes douces et profondes, mon esprit reconnaît: tu es là. Tu es le Dieu qui a dit que la lumière soit, et la lumière fut. Genèse chapitre 1, verset 3. Le Dieu qui a séparé les eaux, a fermi les cieux et dispersé les étoiles d'un souffle de sa bouche. Tu es le même Dieu qui a nommé des galaxies que mes yeux ne verront jamais. Et pourtant, tu te penches pour écouter ma prière. Ô Seigneur, que tes œuvres sont grandes. Les cieux racontent la gloire de Dieu et le firmament proclame l'œuvre de ses mains. Psaume 19, verset 1. Et ce matin, je proclame avec eux: tu es glorieux, tu es parfait en sagesse, tu es admirable en majesté. Chaque feuille qui danse dans le vent, chaque fleur qui éclose en témoin, chaque goutte de rosée qui scintille sur l'herbe encore humide, tout cela chante pour toi. Tout parle de ton soin, de ta beauté, de ton attention aux moindres détails. Même les saisons, avec leur cycle parfait, obéissent à ton ordre silencieux. L'automne qui enseigne à laisser partir, l'hiver qui invite à la pause, le printemps qui renouvelle, l'été qui mûrit. Tout cela révèle que tu es un Dieu de temps et de processus, de rythme et d'harmonie. Tout en toi est sagesse en mouvement. Tu revêts les lys des champs d'une gloire supérieure à celle des rois de la terre. Tu nourris les oiseaux qui ne sèment ni ne moissonnent. Et pourtant, ils ne manquent jamais de rien. Alors comment pourrais-je douter que tu prends aussi soin de moi? Aujourd'hui, Seigneur, je veux te louer pour ta création, pour la nature qui révèle ta signature invisible dans chaque trait, pour le ciel au-dessus de ma tête, pour la terre qui soutient mes pas,
pour l'eau qui désaltère, pour le vent qui rafraîchit, pour la lumière qui me guide. Je veux aussi te louer pour les œuvres que les yeux ne voient pas, mais qui sont aussi réelles que les montagnes ou les océans. Je veux te louer pour les œuvres de ton esprit en moi, pour les délivrances que je n'ai même pas remarquées, pour la paix qui ne venait pas de la logique, pour la joie qui a jailli sans explication, pour la consolation qui est venue en silence mais a guéri avec puissance. Je veux te louer pour les jours où le miracle fut simplement de continuer, pour les moments où la force que j'ai eue n'était pas la mienne, elle venait de toi, pour les décisions que j'ai prises sans savoir que c'était toi qui me guidais, pour les portes qui se sont fermées et que je reconnais maintenant comme protection. Béni sois-tu, Seigneur, pour chaque détail quotidien qui porte ton empreinte. Pour la nourriture sur ma table, même simple, elle est un miracle. Pour le travail qui me soutient, même difficile, il est une provision. Pour la maison qui m'abrite, même modeste, elle est un refuge. Pour le corps qui se meut, même fatigué, il est un don. Tu es le Dieu des détails. Et c'est pourquoi je t'adore non seulement dans les cultes ou les grandes victoires, mais aussi dans les tâches simples, les routines cachées, les matins comme celui-ci. Merci de m'avoir donné les sens pour te percevoir, pour les yeux capables de voir le ciel bleu, pour les oreilles qui entendent les sons de la vie, pour les mains qui touchent, pour les jambes qui marchent, pour le cœur qui bat. Tout cela est un cadeau. Merci pour les relations, pour les amis qui m'entourent, pour la famille qui me façonne, pour les personnes qui croisent mon chemin. Même les rencontres inattendues portent ton empreinte. Tu es le Dieu qui tisse les histoires, qui entrelace les chemins, qui utilise même le chaos pour créer du beau. Je veux te louer pour tes promesses, aussi vastes que le ciel étoilé. Ta parole dit que ce que l'œil n'a pas vu, ce que l'oreille n'a pas entendu, et ce qui n'est jamais monté au cœur de l'homme, c'est ce que tu as préparé pour ceux qui t'aiment. Première épître aux Corinthiens, chapitre 2, verset 9. Et même sans tout voir aujourd'hui, je te loue. Même sans comprendre tous les pourquoi, je te fais confiance. Même sans avoir toutes les réponses, je t'élève, car ton caractère est digne, ton nom est saint, ta gloire est éternelle. Tu es l'alpha et l'oméga, mais tu es aussi le Dieu de la semence qui pousse en silence. Tu es le lion de la tribu de Juda, mais aussi le berger qui cherche la brebis égarée. Tu es le juge de l'univers, mais aussi le Père qui m'appelle par mon nom. Et c'est pourquoi je te loue, Seigneur, car en toi résident toutes les perfections. Et pourtant, tu te soucies de moi. Qui suis-je pour être l'objet de ton amour? Qui suis-je pour que tu te souviennes de moi, pour que tu me visites, comme le dit le psaume? Mais ce que je sais, c'est que ton amour m'a atteint, ton esprit m'a convaincu, ton Fils m'a sauvé, ton royaume m'attend. Alors aujourd'hui, Seigneur, je ne fais pas que m'incliner, je me rends. Je ne fais pas que t'admirer, je t'adore. Je ne fais pas que te respecter, je me délecte en toi. Et je te loue, avec une âme éveillée, avec des yeux ouverts, avec un cœur en révérence. Car les cieux sont ton trône, et la terre, le marchepied de tes pieds. Et pourtant, tu te penches pour entendre la prière de ton enfant. Aujourd'hui, je t'adore pour tout ce que tu as fait, pour tout ce que tu fais et pour tout ce que tu feras. Mais avant tout, je t'adore pour ce que tu es, tout-puissant, saint, éternel, Père, ami, Sauveur. Toute la création t'exalte, Seigneur, et je m'unis à elle aujourd'hui pour dire: béni sois-tu, Seigneur Dieu tout-puissant, Créateur des cieux et de la terre. Toute la terre est remplie de ta gloire, et que cette adoration qui naît maintenant en moi ne meure pas au fil du jour.